Teungku u manoe aneuëk di dalam gampông, di Meusutiong, di dalam rimba. Yoh ubit gata poma peuék dalam ayôn. Balah jasa lôn aneuëk watée ka raya. Di ku u manoe gampông neuk di dalam gampông. Kon meucéh aneuëk, tajak jok bak beuet. Nyang tuha pih jeuet, jak bak ulama. Seuhingga sampoe lam kubu talôb, batah meununtut óh nan syedara. Bék pike-pike, geutanyoe ka jeuet. Hai Teungku Po Sot, agam ngon dara. Pajan tateupeue, óh nyawöng geulheueh. Dinan eu Po Sot, tateupeue angka. Meunyoe tajak bak beuet, wahé u rakan, nyang lupa daratan, han lé keureuja. Pasti tajak jalan keubaikan. Oleh sabab nyan, tapike beuna. Nyang ladôm ureuëng jameun nyoe rakan, le that keukurangan soai wibawa. Meunyoe wibawa geutanyoe, wahé u rakan, meunyoe ka rhot lam padang payah digisa. Kareuna wibawa, wahé u subang, itu mempertahankan nyan tuboh gata. Tapi meunyoe ka rhot, wahé u subang, payah that tapeuriwang nibak tot teuma. Meunan cit akhlak seureuta akai. Sinan tamsiran bak manusia. Sinan dikalon tanyoe u subang. Akhlak pakriban geutanyoe nyang ba. Meunyoe gét budi dan keubaikan, ngon tulông Tuhan seulamat lam donya, baik pun akhirat, pahala bak Tuhan, meunan keuh macam tanyoe manusia. Tapi meunyoe brok budi, akhlak pih meunan, cukôp that sayang, wahé syedara. Oleh sabab nyan, wahé u subang, nyan pakriban macam. Nyan, ka geulambong aneuk gunci, wahé u rakan. Ageutik bak jalan, rhot ateueh tupa. Oleh sabab nyan, wahé u rakan, meunyoe gét akhlak ngon budi, tanyoe gét bagi bak manusia. Meunan cit pahala meuteumé bak Rabbi. Kareuna gét budi akhlakul gata, akhlakul karimah, hati nyang suci. Syedara wali sayang jiteuka. Meunyoe geutanyoe ureuëng gét budi, dipuji-puji teungku jigop lam donya. Tapi meunyoe geutanyoe ureuëng brok budi, sabe jicaci beungoh ngon tingga. Taba wibawa, budi ngon akhlak, sinan hai bapak, sitaboh sanggar. Cuman di sinan meunyoe tapeulagak, budi ngon akhlak teutab bahagia. Pandangan manusia ateueh peurmukaan bumoe, bandum ateueh geutanyoe kareuna gét wibawa. Meunan cit budi nibak geutanyoe, maka peutimang adoe ata nyang kana. Meunyoe taböh akhlak ngon budi, ramé ureuëng saksi ateueh peurmukaan donya. Tapi meunyoe tapeugét akhlak ngon budi, pasti geutanyoe pasti gét dalam donya. Ho-ho nyang tajak, tanyoe teupuji, hana nyang antri. Oleh sabab nyan, ayah ngon umi, akhlak ngon budi pangkai utama. Meunoe keuh macam, wahé rakan droe, banmandum geutanyoe ateueh peurmukaan donya. Meunyoe gét tapeulaku, boh labu jeuet keu asoe kaya. Meunyoe hana gét tapeulaku, ie madu ék jeuet keu tuba. Neusie neupike, wahé teungku, meunan keuh laku kheun ureuëng tuha. Nyan saboh peupatah ibarat boh labu. Meunyoe hanjeuet tapeulaku, ka jeuet keu susah. Tapi meunyoe gét tapeulaku, aneuëk teungku tanyoe jeuet taba. Meunyoe hanjeuet tapeulaku, aneuëk teungku le daruhaka. Oleh sabab nyan, wahé ibu, meunyoe talipon bak ulôn tuan, silakan gurée sinan bak layée kaca, neukalon laju numboi di sinan. Ngon ulôn tuan jeuet peugah haba, baik pun ureuëng inong, baik pun ureuëng agam, baik pun ibu-ibu ulôn tuan di Alue Naga, baik pun nyang na di lam patéh kota, syedara di sinan, ulée lheueh óh lheueh nyan, meunan cit rupa tideh di Bait, wahé rakan, Balohan Tabang, meunan lom teuma, sehingga woe keunoe u Banda blah Darussalam. Wahé rakan banmandum syedara, insya Allah hai teungku teurutan, deungon haba nyan geutanyoe bak meurata. Kareuna pantôn-pantôn yoh jameun masa yoh silam, nyoe keuneubah cut bang bak ureuëng tuha. Meunyoe gét tapeugét, pasti tinggai. Meunyoe brok kanjai, akhé pasti binasa. Kareuna geutanyoe wahé rakan nyoe manusia ateueh peurmukaan donya. Meunyoe buet lagée nyoe, jareueng that subang. Lagée buet meunaza meuseujih, jareueng leupah na. Peulom peugah hikayat keu Nabi gurantang. Yoh masa jameun wahé rakan sidroe-droe ureuëng geupeusunat peugah hikayat seumu masa. Lhée uroe lhée malam peugah hikayat, abéh pucat watée muka. Cit ka meunan wahé rakan droe. Kareuna tanyoe manusia, peulom udeb ateueh peurmukaan bumoe banmandum tanyoe sama tarasa. Alhamdulillah nibak uroe nyoe, wahé teungku droe, oleh sabab nyan wahé teungku droe nyan Pak Ramli kamoe kôb ceudah lagoena. Óh geupakèk bajée óh kungi uroe nyoe, teuolah nyan raja nanggroe. Walaupun ka tuha, nyan tangieng kamoe, teutapi bak peunampilan, alhamdulillah neubri Tuhan. Nyan bajée lagée nyan dulu awai. Ma walaupun meunan wahé rakan droe, insya Allah nibak kamoe nyoe keupada adoe beurayeuk saba. Peulom nyoe bacut teuk buleuen Maulud wahé teungku droe. Nyan tanyoe beuna hai adoe, khanduri beuna, walaupun seala kadar khanduri bak geutanyoe. Kareuna hai adoe hana beulaya. Walaupun saboh bukulah, nyan saboh tumpok, tapi neuniet hai adoe Maulud Saidina. Allah bri phala keupada rakan droe, ureuëng nyang niet lagée nyoe di dalam dada. Nyang ladôm na lheueh geukhanduri ka hana geuniet sapeue. Wahé teungku nyan pakriban cara, lheueh geutuléh surat ka hana alamat. Óh geujak intat nyan ho meuho geuubah. Maka alamat neupeugét di sinan, neukirém ataupun keupada ureuëng-ureuëng nyan nyang ka peulikot donya. Ataupun neuniet keu seudeukah. Alhamdulillah, eunteuk na phala. Hana geujok di sinoe donya teungku meutuah. Kareuna phala seudeukah payah tajaga. Takot isu gob. Nyan ka parah. Nyan meunan geupeugah oleh ulama. Geujok teuh hareuta. Nyan oleh Po teu Allah. Hai rakan bak meutuah. Nyang untuk tanyoe manusia. Geujok umong, geuyue meugoe, geujok inong, geujok lakoe, geujok aneuëk, geujok cucoe, geujok yawa, geuyue boh teungku lakoe, geujok macék, ka udeb sidroe. Óh watée janda, geuéh lam tagoe. Kareuna deungon nyan, hana lakoe. Nyan keuh meunan, wahé ureuëng po. Meunyoe tapleueh, panyang han bagoe. Lagak that cicém, siduek-duek rampo. Bak watée malam, nyan dijih ipo. Uroe hana meutupat, jimeutom sidroe, kareuna malée masa saboh droe. Bak watée Nabi, wahé teungku droe, jikheun di jampok, meunoe ban bagoe. Nyang keujeuet malée, tampok án jinoe. Meunyoe uroe meutakalon hana, bak watée malam dijih teungku droe. Nyan barô keumudian dudoe jiteubiet kana. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ngon tok Mi ya? Ya. Ami, neupeu beuet volume Ami. Neupeu beuet volume TV. Peu beuet volume lé. Ya, lakée Mi. Jeuet, lakée. Surat Yasin, até Al-Quran, salamun qaulan, lezat berguna. Iya. Surat Yasin, nitip ucapan, Allah kabulkan peue nyang tapinta. Iya. Meunan gurée? Beutôi. Ka, ha, ci sambung lé. Ha? Hana that trang, ci keulam, ci keulam. Ya. Ci ulang nama. Surat Yasin, até Al-Quran. Iya. Nabi junjungan ka lheueh meusabda. Iya. Siribée thon gohlom jeuet alam. Surat Yasin nyan jeuet keu awai nan, siribée thon gohlom jeuet alam. Surat Yasin nyan jeuet keu awai nan. Ya. Beutabaca, wahé rakan, surat Yasin nyan raya that pahala. Peulom tabaca bak watée malam, Allah jiôhkan sigala bala. Ya. Iya. Beutôi. Dek. Iya. Betul. Iya. Ya. Neubaca Yasin, cok ie seumbahyang, phala bak Tuhan meulipat ganda. Nyan han jeuet tamat meunyoe tan ie seumbahyang, wahé rakan, tanyoe meudesya. Beutôi. Meunyoe di rumoh tabaca Yasin, Di ulôn yakin jiôh ma bahya, jén deungon Iblih jiplueng laén. Kareuna Yasin tanyoe tabaca. Lam surat Yasin cuba paresa. Iya. Dosa nyang muphom fadilah Yasin, senjata mukmin tulak bala. Betul. Dosa nyang muphom fadilah Yasin, senjata mukmin tulak bala. Terima kasih. Ibarat alat tajam ban seukin, nyan surat Yasin beujeuet lé gata. Ibarat alat kisa ban seukin, nyan surat Yasin, wahé syedara, nyoe keunong syetan ngon jén meukuwin, kareuna Yasin gata nyang baca. Ya. Ya, lo. Halo? Ya, ya. Makasih, Ustaz. Kiban? Makasih. Gét, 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 gét. Ya, terima kasih, Bu. Ya, gét, sama-sama, Bu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, wahé rakan droe. Ibu geutanyoe sidroe ka trok geuteuka. Rayeuk that fahla tabaca Yasin nyoe. Ka neudeungoe keudroe wahé Abua. Nyang ladôm ureuëng wahé Bang Amin, meuturat Yasin meutaboh na. Óh tajak u rumoh wahé Teungku Beuh, ka ikab itikoh bak puténg bara. Nyan ka cukôp paloe, ka cukôp kayai. Tanyoe lam bang Islam nyang ubé raya. Tapi meuturat Yasin ka han jeuet tabeuet. Ma pakri ban macut ya cok angka. Bismillahirrahmanirrahim. Yasin wal Qur'anil Hakim, innaka laminal mursalin. Meunyoe han jeuet takheun nyan hai rakan bak meutuwah, geutanyoe cukôp payah taudeb lam donya. Nyang takalon geupeugah haba muslimat ngon muslimin. Óh tayue kheun Yasin meubacut han jeuet geubaca. Ngon luweue puntông tieb uroe Tuhan gadoh hai subang peuseutôt nanggroe ngon donya. Oleh sabab nyan tanyoe bék bimbang, hai rakan-rakan lôn tuan, woe kisah pada agama. Malam Jumaat beuet surat Yasin. Leueng amin baca doa. Nibak kamoe nyoe pasti yakin Allah neupeujiôh sigala mara. Tapi bak malam Jumaat ka laén lom bagoe. Dum aneuëk-aneuëk geutanyoe sikalon keudroe tuha ngon muda. Bak malam Jumaat ka plueng-plueng lam nanggroe, wahé hai adoe ka balap-balap honda. Nyan nyang ka paléh, nyang ka pantan. Nyan nyang meunan macam pakriban cara. Oleh sabab nyan adék-adék lôn sayang, inong ngon agam woe bak agama. Walaupun Teungku han lakukan perbuatan agama simasa jinoe, tapi bak saboh saát teungoh peureulée lé gata. Pajan peureulée wahé hai Teungku, óh lub lam kubu óh akhé masa. Nyan ka teuntée, wahé usubang. Walaupun jinoe neupeugah meunoe ban macam dum peukateun bak donya. Alah meunyoe agama meunyoe ban macam hék that cuma pakriban, tapi bak saboh saát teungoh, bak akhé ayat dikandong badan, pasti ai subang trok ajai gata. Iza jaa ajaluhum. Apabila manusia nyoe ka trok ajai, wala yastaqdimun, hana geupeuawai Teungku, hana geupeuakhé, meusaboh detik hana, hana urusan. Nyang peunteng maté, maté, maté geutanyoe maté, awai ngon akhé tatujan hana. Tawoe, pasti tawoe keudeh u nanggroe bak alam baka. Maka oleh sabab nyan wahé Teungku droe, nibak uroe nyoe, nyoe treb ngon kamoe wahé syedara. Insya Allah meunyoe na panyang umu nyan geubri lé Po, teungoh uroe Senin óh dudoe teungoh ukeue nyoe tameurumpok teuma. Bukon lé sayang lôn pandang bang-bang, bang-bang teureubang u pintoe rimba. Teurimong gaséh ibu lôn tuan nyang ka trok datang balée kaca. Insya Allah neubri lé Tuhan Singoh laén nyan pasti meuteumé teuma. Lôn Tuan Syekh Sofyan dari Lhong, seluruh kru kerabat kerja Aceh TV mengucapkan ribuan terima kasih kepada ibu, kepada bapak-bapak ban bandum. 'Oh noe kamoe sampaikan, pantun kamoe sapa, saleuem kamoe terakhir. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allah pucuk rahman kubin atai, aini welani bamin. Pakubin pucuk kurai mayan atai, aini ngalani ba ilallah. Allah putroe ba geuthon keudinoe jak, aboh neujaboh.